Наци телевиденийӗ куракансене тӑтӑшах ҫӗнӗ кӑларӑмсемпе савӑнтарать. Вӗсен йышӗнче «Танцы без границ Kids» проект. Ӑна ҫамрӑк талантсене сцена ҫине тухма май туса парас тӗллевпе йӗркеленӗ. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗ мӗнле иртнине пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ пӗлет. Ничего себе, ничего себе, покажи мне всем, покажи всем, покажи. Конкурса илемлӗ ташлакансем, юрӑпа килӗшӳллӗн хускану тума кӑмӑллакан ачасем, хӑйсен пурнӑҫне ташӑпа ҫыхӑнтарма шут тытнӑ ҫамрӑксем хутшӑнаҫҫӗ. Шӑпах вӗсен йышӗнче «Танцы без границ» Kids проект ҫӗнтерӳҫи те пулма пултарать. Конкурсӑн пӗрремӗш кунӗ Шупашкарти Мадагаскар суту-илӳ центрӗнче иртрӗ. Кунта пуҫтарӑннисем хӑйсен ӑсталӑхне кӑтартма тата мала тухса тӗп наградӑна ҫӗнсе илме васкарӗҫ. Пӗрремӗш вырӑн йышӑнакана Хура тинӗс ҫумӗнчи ташӑ лагерьне путевка пулӗ. Ташӑ конкурсне 16 ҫултан кӗҫӗнрех ачасем ҫеҫ хутшӑнма пултараҫҫӗ. Вика Иванова, тӗслӗхрен, 11 ҫулта. Мӗн пӗчӗкренех ташлама кӑмӑллаканскер ҫакнашкал проектсенче пӗрремӗш хут хутшӑнатӑп тет. Я люблю двигаться под музыку. Эпӗ ташлама питӗ юрататӑп. Интереслӗ те йывӑр хусканусене яланах вӗренес килет. Ытларах хип-хоп тата урамри ташӑсене кӑмӑллатӑп. Эсир те ташлама кӑмӑллатӑр пулсан е наци телевиденийӗ йӗркелекен конкурсра ҫӗнтерес ӗмӗт ҫуралчӗ пулсан, нумай шутласа тӑмасӑрах авӑн уйӑхӗн 20-мӗшӗнче 17 сехетре Джем ташӑ студине васкӑр. Пултаруллӑ ташӑҫӑсене пирӗн эфирта курма пултаратӑр. Конкурс мӗнле иртнине те йӗрлесе тӑма ан манӑр.